Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo bafweka munusha tu ndumba ngwari panguywa amin kwat ke nkutitu ke mansiye ke tingba polim ke kobo kusu ke manjama onkwata apa ndumu ni ngabo kat Allah yuwa abi wonte na mai sishan guire ngabo kar ba fo ku mate muto fa ni Allah poti ngabo kaka ukapashi fayim iya upana ke iba ga upa pa ishu ubabo mun yujo shi fa mo maruwa ke mo ma manyam ke mo ma ko o bi ti mun yujo mo lap mo pum ba ba fumi hun yon na yu lap pando on te hun yu na lap pa shishi hun shikara pantim bo pe mbo mu pa pantim ko ko monyi hun to fa ni Allah bo ti iya a shi iya a yera ba bo yi kani ni mun yujo e ba nga nu je tu ma nga pa ver ti shemba yo iba nduma mi pa bo nga kapsha Allah ga fa yoni ki kiki nga bokari yo Allah te nget abandu muna Allah subhanahu wa ta'ala te nsimni fa fa yo ni jere yo ba ngura na nziye tinda lewaci aran mi wasa najzi shakirin ya to fi shi fa yo ni fi shi wo aba kokari na bin zemi Allah subhanahu wa ta'ala in an to ga kawi ito ga rin ga ka tuma ah yan ta ai bondu min ga bokari yiwe ba an ga dubu mutena ba ba yimbe ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah to sai ga dingare ni ngana ni ka ga bokari ye fuga na funa fumba kapsha bin sotim domi na pangar kumpo pa kan kapshin ga bokat Allah tiri pempina baka kan bo mai tinguli tingufu mudin Allahumma wa qalilun min ibadi ash-shakur so pa amba yumben ka kapshin ga bokat tiri pempina baka kan bo mai a gaira Allah sumni yira yo makafin yo pa amba Allah fa ga bokat na fo ba ga ti mbemma kapshana ni ke bin ku shawa ne mo nga bokar in sun mi shoyi ba nga bokar ne po pa ye yi ne po Allah din pem pem pora ne jap pa ku shap iyo mo pum po pora ne shere ba na pum man ko ti we kwatan iyo mo pum po ba ku shere ne pum man ko ti we kwatan ayra Allah ri haran ila in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Aw yo mama ga mo kana na bumbu kamsha fa yana bun sitma mi ma ta ku shawun na ba yo bun fete fete na ben pora na shi na ba shi man biye bongu ayo anda bari kadi na. Aga yin ga ji sallallahu alaihi wasallam ik ba ga kwat fa yani Allah go me ka ka ban tana ti to to shi ni shi ku mi ba shi shi ka mandena mbi na Aisha mbishani mi a un kan bin kan kayan nga kan gantum aya bidan si ita Qur'anin da mi fitan fitan do muwa a ka ya ana fa boy wan tuwana un bin kan kayan nga mako ga tum ge mi afala akunu abdan shakura. Alwan bangare nan buwa fa mai fura mun bayano iba nga la yimbe mishina iba nga kamshi Allah nan. Ayi rabin tutu mu hadisi Mu'az radiyallahu anhu imi nga tu sallam ka fama mi olejo fini pa wisha yo mun ba pa mun bu nan to de mun da ngamni na. Imi Mu'az inni uhibbuka. Mangu fa qul kunzimi allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Subhanallah. Mi o Allah sarangama tika mambanga yin kumshuna tika mambanga yin kumshun fa yonuna tika mambanga yin gushu da kom kalina a gaira nda kom bo yin tute kumsha Allah subhanahu wa ta'ala ba ambatin ti yap. Mba tiyam nduma baba ga kapsha Allah subhanahu wa ta'ala man tiyab afi ndu tiyo Allah unjo nama jenni tilim shab baba ga fi sanga bokat Allah ye tengen ne pon padam kun se ko imbu kat e panan bo Allah fu e kayin ba an kwata ba. Mbe baba ya po tiru po Allah un fa fu yami wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. An ba shi to mangambo kai Allah we tengen nun fa haddith. Pansa yo ine insaba insanga mo kai Allah. A ton fa yo malum sho ayra rasulullah sallallahu alaihi wasallam in zami at-tahaddus bin ni'am shukrun wa tarkuha kufrun. Iman sanga mo kai Allah we ngen nuna abayin kamshi tum inta shi fansar kufrun. Abayin fata ma wa an biye pondu mai biyu ka tatim usani bugan iba ka fayanta a fa maluma. Fayanta abin gwamnati ramwat ma ndu fayo yo ban zai mai fayo ndu din lijuyi wanda kara. Yani mo mun fa ko mai fan ban fuyi din kuma ita miji ngan gwanna ha? Aka umma asi lira. A shin jigan pondu yuwa Allah penu mai yuwanna ngamta ke wa Allah kai wute. O mata ai ga kai mi yo abun babba. Allah ko yaba bo fumi. Bu gannawa ta faye ni Allah njammi mu shi gaira yukai titu ubanju wa Allah sa'anu yuna. Amma fe ka titun ta ayi yu umon kankan du ke luna. Na mu da mi yo abun babba ndo tit bu gannawa uyam tituka abi yu wa Allah kai uyan uyuna. Amma fe ka yi kunta yu umon zammi shafu ma yuwa. Ama bi nu yu zamshi na kai mo yi ma. Nam ufafu ni ka ba ba Allah subhanahu wa ta'ala ma kai yire nga bokan nuna. Nganga ngare kai limsho nganga ka mbomu nganga ka kummu ngai ka nguga mwatu maten in fa yon tin fa ka un pa nyi ngu yire ga mo maten a shimba boti yu shu Allah shi bimba boti sai shu na. Anan mi mwe ne mba mbanga kutu mbanga fetanga bokai Allah daga mwati. Afrika ga mwatu yu Allah fanu ba wumkari mba pokari na umbi mbi ire ga mwat ngo men boya ngo men boti wa Allah subhanahu wa ta'ala min ayra shukur abatin ban ko idat ashukru bil qalb. A kamshe Allah yom kamshe malam tuna ko kuma shungan zamma nutu ti kinga bokai Allah lam tuwallimni Allah. Ha aba kamshe Allah da lamtin ka umbi mbanga bokai Allah yo nuna ungada unsa ni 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 malim shuna aba kamshe Allah ilim. Ko bin ba ramatu wa Allah fanu apa wumkani na umban ire rammat politika poti yu shu Allah ya ba di sai shuni na bu yo ba ton kamshe Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamo kat Allah abu pon gimi po yu ushe yin bata ire ngamo kar bu bu aka rebo ndu kamshami ma ngamo kat Allah yo yin liyam ya ne mun yi tunani bo di juna. Aba bo ne akhira. Tinda wuman kaka yuwo angu yuwo aba angu nzuwa ba. Mun to bi kwe na. Ngulum tum yo mo ce samma bin man di dima. Nguyi yo mo ce shi bin man di ngurura. Nguyi na yo mo ce shi an bin man di na. Ayi mas'ada al-haqiqiyya. Ayra Allah zai fa man zuhzi anin nar wa udkhila al-janna faqad faz. Ayi mun bari ba da kofu na. Fufu yo Allahun fani mun ayi tijuna. Ayin fa anini raifu. Yo mi yo banga kafsha Allah a fakayin tombu mun fana mafo ngura ne ni kiyama. Fufu yo ba dije na ba malam ga cewa witin bushe ba. Fumi aba fu yo aba yin wana sai ka Allah fu nu dune iman. Ufanga suntum do Allah. Ufanga musulmami mun jon ko pa kafiri. Ya ka ba nuna ne. Na pa docteur pa professeur. Na ci fa yinga yinga rab yiwa ba Allah subhanahu wa ta'ala na. Ufa shi huru shi ma shi yifu na mai yinga yinga ro afa po fa yo kembe no. Pin ya mi mun jon turu mu fa na po fa kai wun te je bona na. Bu wa yo mun te bi ke yo afa andam ke mu wa ci ma bu na. Nam o ba pa tu nam alame pum ga bo ke Allah. Yo je ne fa yo dim di juna an ga bo ke iman an ga bo ke husn al khuluq ko kan to me mba timbarin to te fa tinga bo ke Allah. Ga bo ke ramwatu fi ga ramwatu re. Yo yi ka kusu ba ngire na wani ban kuwa sibita. Yo ka pe nu se ke na de. Oi, mo ke ne, pe yam jab nga, pe yam ayi geri. Yo nga mo ture, yani mo pu pa ban ki na mbo, bo mbo mu, mo pu ban ki ki nkut, mo pu ban do nt, mo pu ban kumi, u pa ga mo tu mate. Na mba ni kusu, wan ka ta lo ti tu mo mo no no, ta yi shu, ta yi ngoya. Ke fo fa yo, ndu ti khun wa di wa Allah fanuna, aba manga mo kat Allah. Pijan ti mo nga mo ka Allah wa rumti ga mo tu kin kabo Allah fanuna. Ah, uyembo ti yan tunte pukara mbo mo pa ba ba pukara jeru. Pijan ma yu tunte wo yi da fangura fanuna. Na'am, ere pa fufu mu mo ne malam, malamati, mati, ah, ntabi, ngbenji, ngbengaji, ngbeko mo pa mpa ngir yani yu ntute ngo tena. Yani ngenta anduka imedi ran tutena. Si kwata. Na pijan pumpu ni da fangura fanuna de. Wambo wata mi momomo. Wọ́n ta pọ̀npọ̀ pọ̀npọ̀ bí wọ́n bá pa mi pọ̀npọ̀ bí wọ́n gbé pa isu pọ̀npọ̀ pọ̀npọ̀npọ̀ bá kọ́ mọ́ pọ̀npọ̀ àŋẹrẹ baka na bam baka ne ti ta pọ̀npọ̀ bá fa bẹ́ẹ̀ ko ti ká la kalina don wushi nga bo kan mate a ba mi ubanga layin bai bijo ni Allah subhanahu wa ta'ala shi mo nga mo ka bangare mo ba yi maje yuwaje ne ngoni mun ti shi yi nga mo karo fata ga katsina ya ka nga mo ka yira. Yo Allahun jiro tingunga shumate iti wani ti maji wa ba tere na. Ya ka nga mo ka ka at-tasdid in fonanu at-ta'yid in batu wushira shumate ngupa nkuku maji wo Allah subhanahu wa ta'ala ta ami u yadna in tetin manga yin kamshi manga yin fayo ne na. A gaira pabon pamma ibada ndumi aba kumsha Allah ko fayo ne na buriyango Allah subhanahu wa ta'ala biye mi maka fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Kumsha nuwa eh kumsha wun. Nke mune yan jam kumsha Allah wuna ke kun ji mi Allah te kumshi. Na'am ce mune yan jam kumsha Allah nga bokat Allah wuna yi mi Allah na ban kushi. A gaira ga sallallahu alaihi wasallam ille mu hadisi ji nufu mbugam ga mu'mini. Uban yon ga mu'mini ti mbami ti shumante afa mu no mu ma mbi ere sha yi mu'mini. Ga ta mi ajaban li amri mu'min inna amrahu kulluhu khair. Ngunga mu'mini ba funi an ba fu ya kai samma kwati na igene sabara imimshe sabru yo balo jati mu. Abu fu ya ka kin bai limtum akwati na igene shakara ikabsha Allah subhanahu wa ta'ala. Anda mi aboyuwa Allah fu nuni yi pentre mimsha ni ta kabsha na bu Allah fanga bokan yunu madad. Na'am bu mu'min na to fu re me yu bu an kam na yuli rafa wana yuli ran tu ta yuli ma ka abubun ba an bakin guiran tu da madad. Na'am shi fa ne imbem ga bokan Allah na bu ya karban ta aboka in ba kwata yi shi kwata yuwana nga mba be kwati ko memche ngi memche ibi mbiye mo mo mbu me be ne yu mun ga men kwana na mbiye ngo mfane nga nga mo te nga ko tui pa di teni indi mu ne ba ten malero ande min da shumbo ka kapota aba de pe entri wo po sho nduira mo tim ti fa zan tira ma bore mi mbara nga bitet wa shi kan duti nga ntika mbokat pote ndi shere nga ndi aishi ti ndetmi ntrat memsha ntrat kapsha Allah subhanahu wa ta'ala an tro ni tafangura kamfanu mbi ga muti digana nabi hu moyo utabdo pu nga kapsha Allah nda in kapsha kaka bu pum kapsha wa mo ba mun yedo tenge nuna ba hadisin ga sallallahu alaihi wasallam la yashkurillah man la yashkurin nas mun ne ma nge kin fa yoni mo ma mun yito in kapsha inga mo kado yenge ni na mugu ya fe fi ga fa yoni Allah subhanahu wa ta'ala yiwo ita mi jiwa ni na na'am ha a gaira fun be fin sai ga ji sallallahu alaihi wasallam min ba fo ku kan ba ti isra fo miraj yi shi ga duka wani bun ba ko ku pura ba me ti shu mu in kwatan kwaffa mati mu mate a babban ge ke ti yin fara na a shi kan ga ti mai dam shi kare ko kunti na ya yi mutum shi kan buwa ba anti mu ato ni na fa fitin ga ti mi mun ga ko imi innahunna yaghfurna an-ni'ma an ga kwaffin ge fa ga ti nga bokaro ga na buwa wan kun fa yuyu ne ge. Mă ngam ngam lem. Mbiye nge mă ngam ngam lem. Nge ngam o ket aba fe ka pere ka mbiya na ire mă ga. Iya ndi lo yin ka papa na ida iya yan ta bo ni. Lo yin ka papa na tu shi shi ka ji bandu ma. Lo yin ka papa na iye ma ka na ma. O mo bo tin lam lam se ime pe ngam lem. Ambe mo shu pe ngam lem. Na man shu nje shi kunje. Na ngene shu pe ngam lem. Dani shu shu mbi ka ci ngon kwati ba ta abo mi po se ke po da de bembe ti babu yuwa ba shukuru na ni man de merci chérie na makar yuwa iye nuna ubanga yembe ma na paraban sami mun ba ga wamba nan kasu po pa shepe yuwa yi kwat a shi pa shi lgam kaptiti but nan fa ngbi nan ngbi lin tampin ni yo mara mai yi shiga an da ba kwa yi fa ba lim shuru kum sha pa shi aba man gbendi a shi na bono zai muka mana lawan na uka mu yi pe.